dimudahkan rezeki oleh Allah Subhanahu wa Taala, dimudahkan segala urusan dunianya, bahkan dimudahkan juga oleh Allah Taala segala urusan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Hana tuwoe cit penghormatan kamoe kepada ureuëng syik kamoe dari Blang Barandang nyang ka berhadir keunoe, mudah-mudahan juga geujok kesehatan lé Allah Subhanahu wa Taala, geujok umur panjang, sehingga dengan umur panjang nyan pun dapat beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Hana tuwoe cit ureuëng syik kamoe dari Gampông Lapang beserta keluarga nyang ka berhadir keunoe, mudah-mudahan juga geujok kesehatan lé Allah Subhanahu wa Taala, geujok umur panjang, geupeumudah lé Allah Subhanahu wa Taala rezeki gobnyan, dan geujok keberkatan pada umur gobnyan dan juga beumudah dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dan hana tuwoe cit kepada abang kamoe nyang ka berhadir keunoe beserta keluarga nyang ka berhadir keunoe, sehingga dak jeuet geujok beuleubeh beureukat lam umur. Beumudah rezeki lé Allah Subhanahu wa Taala, dan juga semakin yakin dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Hana tuwoe cit ureuëng syik kamoe, ketua, tuha peuet, ketua ma, tuha peuet Gampông Lapang nyang ka berhadir. Cuma hana lom geuba keluarga agaknya. Insya Allah mungkin thôn ukeue geuba mungkin. Insya Allah. Talakée bak Allah Taala, semoga sehat umur agaknya. Panjang umur, sehat badan, dan dimudahkan rezeki oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan juga adik kamoe, Pak Isran nyang ka berhadir. Mudah-mudahan juga sehat selalu. Nyan aneuk, alhamdulillah. Mudah-mudahan jadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua dan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Taala anak yang selalu berguna bagi bangsa dan negara. Dan juga kepada saudara kamoe dari Gampông Gampa, Dusun 1 nyang ka berhadir keunoe. Ya, juga kepada seluruhnya, BKM juga. BKM Masjid Nurul Arifin nyang ka berhadir. Mudah-mudahan geuijabahkan doa agaknya. Peue nyang geulakée geumudah, geupeutrok lé Allah Subhanahu wa Taala. Bagah berkeluarga, mendapatkan, ya kan? Gimana bagah teman yang setia. Sehidup semati, ya. Bék aku hidup, kamu mati, gitu. Sehingga geujok, ya kan? Tapi hana peususah, Teungku Fadli. Laki baik-baik, pasangannya pasti wanita baik-baik. Laki-laki baik-baik, pasangannya pasti wanita baik-baik. Sebaliknya, wanita baik-baik, pasangannya pasti laki-laki yang baik-baik. Nyan firman Allah, ya. Hana lom na nyang gét berarti. Yang setara, yang setingkat dengan Teungku Fadli. Golom na lom. Insya Allah, ukeue nyoe akan na teuma, insya Allah. Bulan puasa ataupun peuleueh raya nyoe. Insya Allah. Haji bék lewat lé berarti. Haji bék lewat lé berarti. Insya Allah. Amin, amin ya rabbal alamin. Dan juga kepada seluruh Dewan Guru TPQ An-Nazlatul Asyraf merangkap dengan dayah Pondok Pesantren An-Nazlatul Asyraf. Nyan ka lheueh lôn cetak, cuman golom lé cok lom. Pamflet dayah ka lôn cetak, cuman golom lé cok lom. Nyoe payah mupok bendahara dah tinggal. Baru jeuet dak cok pamflet nyan. Pamflet dayah. Ka lheueh lôn cetak, tinggai tacok tu. Meunyoe hana bendahara, tacok. Hana cit cok ni. Nyang keu nyan salah cetak, kalau peugah cetak balik. Hana cetak-cetak lom. An-Najatul padahai. Ha, ka An-Najarul. Ha. Alhamdulillah. Alhamdulillah bandum, ka troh noe. Bandum. Ha, tukuan noe, hana deuh. Na, hana. Ketua Al-Khairat. Ha. Nyan ka, malam nyoe tanyoe tabeuet masalah zakeuet fitrah. Zakeuet fitrah nyoe zakeuet jiwa. Zakeuet kan teubagi dua. Na zakeuet harta, na zakeuet badan. Zakeuet harta nyang keu kaméng, ya kan? Nyan harta tanyoe. Harta perniagaan, meueng, nyan harta tanyoe. Itu zakat harta. Ha, inoe zakeuet badan. Yaitu zakat fitrah. Ha, pakon? Karena na hadis Nabi. Hadis Nabi geupeugah, "Shaumul abdi mu'allaqun bainas sama'i wal ard hatta yakhruja zakatal fitri." Puasa seorang hamba, nyan shaumul abdi. Ha? Mu'allaqun, bergantung-gantung dia. Mu'allaqun bainas sama'i wal ard, di antara langit dan bumi. Hatta yakhruja zakatal fitri, sehingga dia keluarkan zakat fitrah. Nyan baru geuteurimong puasa geutanyoe. Ha, arti jih peue? Puasa tanyoe han trok lom bak Allah Subhanahu wa Taala apabila gohlom tajok zakeuet fitrah. Nyan makna jih, "Shaumul abdi mu'allaqun bainas sama'i wal ard." Puasa seorang hamba itu terkatung-katung di antara langit dan bumi, hatta yakhruja, sehingga baru tidak terkatung-katung lagi, ataupun trok bak Allah Subhanahu wa Taala, yakhruja zakatal fitri, dia keluarkan zakat fitrah. Masalah jih, puasa rajin, seumayang han geutem. Ya kan? Ah, puasa rajin that agaknya. Ah, mak seumayang hana. Ah, nyang bèk pakat jak masjid. Mam nyang keuneuk masjid, padub ngon hawa na, insya Allah. Ya kan? Ah, nyoe kiban cara, ya. Puasa na, seumayang han geutem. Ya? Syarat sah puasa, yang pertama Islam. Yang kedua baligh, yang ketiga berakal, yang keempat kuasa di atas berpuasa. Islam lé phon. Na Islam tanyoe? Peue na Islam tanyoe peue hana? Takalon na. Ya kan? Islam itu khamsun, ya kan? Syahadu an la ilaha illallah. Lima perkara Islam nyan. Yang pertama, mengucap dua kalimat syahadat. Yang kedua, salat sehari semalam lima waktu. Ya, na Islam ya. Syarat sah puasa kon Islam pertama. Nyan syarat sah Islam kon lima perkara bunoe. Apabila salah saboh di antara lima nyang hana, hana sah Islam. Nyan kiban cara puasa lagèe tanyoe, seumayang han tatem lagèe tanyoe. Ha, maka jih, ngai tanyong lé gob kiban cara. Nyan hana cara nyang pasti. Payah seumayang niku. Artinya bagi yang berpuasa, nyan wajib salatnya. Ha, karena syarat sah puasanya Islam. Syarat sah Islam beuna limong boh perkara. Salah saboh hana, han sah Islam. Salah saboh hana, han sah Islam. Seumayang hana bukti jih. Sah Islam. Hana. Ubak han sah Islam sama dengan tidak sah puasa. Nah. Ini geupeugah, as-salatu ra'sul ibadah. Salat itu panghulèe ibadah. Na hadis laén lom peugah lé Nabi, "As-salatu imaduddin." Sembahyang itu tiang agama. Berarti tiang agama. Seumayang nyan keu tiang. Iman keu pondasi. Nyang laén teumpat thèk nyan, nyang laén cerita. Meunyoe tiang nyoe hana keu, nyang laén juga tidak akan kuat. Ya, bagah that runtuh. Apalagi hana iman, hana pondasi. Rumoh hana pondasi, hana pondasi nyang laén. Meuduek nyang kang pondasi untang geubeuet langèt. Nyang kang pondasi reuloh pondasi. Angkat lantai peuet, angkat pondasi 60, 60. Angkat tiga geudak gempa langsung runtuh cit. Nyan nyang kang pondasi dan kuat tiangnya. Apalagi yang hana kang pondasi dan tidak punya tiang, tidak punya tiangnya. Ha, nyan na ilèe. Tentang masalah zakeuet fitrah. Berarti tajak kesimpulan phon ilèe. Kesimpulan phon malam nyoe bahwasanya zakeuet fitrah nyan hana geuteurimong puasa tanyoe oleh Allah Taala meunyoe hana tajok zakeuet fitrah. Saboh kesimpulan. Karena hadis Nabi bunoe. Saumul abdi mu'allaqun, puasa seorang hamba itu bergantung-gantung di antara langit dan bumi. Sehingga baru Allah terima, yakhruja zakatal fitri, geujok zakeuet fitrah. Nyoe hana geujok zakeuet fitrah, hantah. Ai hana geuteurimong puasa tanyoe. Mantong tergantung-gantung di antara langit dan bumi. Itu hadis Nabi. Nyan kesimpulan pertama. Kesimpulan yang kedua, ureueng puasa hana seumayang, pakriban puasa nyan sah? Hantah puasanya, karena Islam itu tidak ada. Mau cit haba puasa nyan? Ho, mau ba nyan Allah ni. Lôn puasa ya Allah, seumayang kan, kiban cara ya Allah. Oh, hana doa ni. Nyan ilèe. Kadang na geutanyong tentang masalah puasa Ramadan nyoe. Zakeuet fitrah nyoe. Ya. Puasa, seumayang, puasa, lheueh raya tu masalah. Nah, meunan. Siapa belakang, tapi siapa tu? Na ureueng puasa, na ureueng geuseumayang, na ureueng ka Al-Quran, na ureueng seudeukah, geucok watèe, geucok keuseumpatan dalam buleuen Ramadhan nyan. Banmandum geupeubuet lé gobnyan. Selesai Ramadhan, selesai semua, selesai semuanya. Gèt meunan, ai laka geupeubuet gèt. Ma bak selesai mandum hana gèt lé. Lagèe nyan tamong puasa, galak até, teunang até lagèe nyan. Ngon geujak u masjid lagèe nyan, ngon tadarus Al-Quran lagèe nyan, udép malam lom, gèt nyan, gèt, gèt that. Sangat bagus. Hana gèt pat, selesai Ramadan, selesai semua, inan hana gèt. Selesai Ramadan, selesai semuanya. Meuseudeukah han geutem lé, geujak u masjid han geutem lé, ngon seumayang hana lé, ngon banmandum hana lé, pakon hana lé Ramadan. Ka lheueh Ramadan. Nyoe berarti inan hana gèt. Tapi nyoe gèt, gèt that. Berarti begitu masuk Ramadan, mereka lakukan semua, mereka lakukan semuanya. Nyan gèt that berarti. Ha, pat cit kureueng bacut teuk kureueng, bah hana geulanjutkan, 'oh lheueh selesai Ramadan. Ha. Tapi pahala nyan gadôh. Hana, tetap na. Hana gadôh. Pahala tetap raya, raya pahalanya. Ha, tetap luar biasa pahalanya. Apalagi beribadah mendapatkan Lailatul Qadar. Ha, mudah-mudahan gurèe tanyoe Teungku Fadli teungoh meuteumé Lailatul Qadar. Ya. Insya Allah. Beureuet buleuen lam lubong teungoh. Mendapatkan Lailatul Qadar. Nyan, nyan. Ha, laén nyan pun aku meutanyong tu. Ha, Pak Yusran, kena nak bertanya. Lagèe nyoe Teungku kan. Ya. Atau tamanoe, cok woe meunan. Ka peutamong inoe babah lé kamoe meudoa, hana teuôt. Kiban bateue apa pun hana. Hana, hana teuôt kan? Hana. Hana teuôt, hana peue. Ha? Hana peue. Kan tadi apa tahu? Hana peue pun. Ya. Ya, kira bateue nyan kan ék kerongkongan u dalam. Oh, ya. Meunyoe zahir rongga hana bateue. Batin rongga baru batal. Kan badan pai-pai pasang. Nyang keu, hana. Nyang bateue nyoe apabila batin rongga. Meunyoe zahir rongga nyan hana bateue, bateue. Lahé rongga. Ha, cok jaroe cungkeng geulinyueng hana bateue. Cok gunci culok lom nyang bateue. Karena ka u dalam lom. Ka meulewat. Ka meulewat. Meunyoe batin rongga nyang bateue, kalau zahir nyan rongga, nyan hana bateue, bateue. Zahir, nyang lahé nyang troh mantong nyoe. Nyang hana trok lé pakai alat, nyan baru bateue. Ha, tanyoe ureueng agam. Rah ék. Ha, ai tahu ék, eh? Rah ék, ya kan, kan culok jaroe bacut ah. Lalu bau. Nyan hana gleh, hana tamah suci. Ha, nyan nyoe leupah that culok lewat u dalam, nyan juga bateue puasa. Jadi sekedar mantong. Ha, karena wajéb nyan. Rhah u dalam, ha, leubo nyan wajéb rhah. Nyoe kawai cupet, apa yang cilok ni? Rata bacut ya, Bang Teungku. Ya. Kau nyan nak bete ke je? Bak tinggal cupet ke? Ambil lagi. Ambil. Masya Allah. Kejam dah. Oh, kana? Okey. Kadang-kadang hana dah, hana deuh. Kanek. Nyanyi gua. Itu pertanyaan ni. Nah, nyan berarti lagèe nyan berarti. Nyang keujeuet geusarankan lam kitab I'anatut Talibin dan kitab Al-Mahalli geusarankan idéh leubeh gèt manoe nyan watèe malam uroe. Bèk manoe watèe uroe. Alèh nyan geuyue tu'ék bak malam uroe, bèk tu'ék siang hari. Kiban cara sakét ék uroe. Nyan saran lam kitab I'anatut Talibin dan kitab Al-Mahalli. Nah, leubeh gèt. Karena takot terjadi hal-hal nyang bateue puasa. Oh. Ilôn nyan teuingat kiban cara tu'ék uroe, sementara sakét, malah sakét tu'ék uroe. Ha, nyan geusarankan lam kitab lebih afdal tu'ék nyan watèe malam hari. Jangan ketika siang hari. Nyan geupeugah lam kitab meunan saran. Jadi, na meunyoe lam puasa nyan na keuringanan untuk istinja. Peugah meunyoe membersihkan istinja nyan, hadas kecil, BAB. BAB. Peugah cukup perut jari. Perut jari. Nyan ka gleh na meunyoe lam puasa. Nyan tu. Dengan perut jari. Dengan perut jari. Ha. Karena kan meunyoe di luar nyan kan harus, maksudnya harus lam ilop jaroe dia kan. Meunyoe lam puasa na pernah kudeungoe cukup dengan perut jari mantong kan. Ni dah nak temu lagi kan. Perut jari. Ai nyang ka cuba hana lagi nyan. Ha. Maka ubé nyang deuh, pulang nyoe rineueng nyang lakèe meu'ah rineueng. Watèe taduek ubé nyang deuh, nyan berarti wajéb rhah deuh. Ha, nyan wajéb rhah. Ha, keu bèk leupah that u dalam. Nyan leupah u dalam, nyan berarti baru bateue puasa. Karena memasukkan sesuatu dalam rongga yang terbuka. Nyan berarti kira zahir. Nyang deuh nyan zahir. Watèe taduek nyan zahir berarti nyang deuh. Berarti nyang hana deuh nyan, nyan baten. Maka bèk leupah daripada baten nyan. Nah, maka untuk ukuran zahir rongga, hana peue nyan. Lam idong, zahir idong. Lam geulinyueng, zahir geulinyueng. Ya kan? Ha. Lam babah, zahir babah. Ya kan? Teuh baten nyan lewat kerongkongan nyan kira baten rongga. Lewat nyoe idong, lewat haisyum. Nyoe berarti kira baten rongga. Ha, geulinyueng ka lewat dalam lom nyan baru kira baten rongga. Maka ketika zahir nyan hana bateue puasa tanyoe, nyang bateue adalah zahir, baten rongga. Ha. Nyan lagi nyang bateue. Ha, berarti teutap hanjeuet lagèe nyan. Cuman idéh na rukhsah, na meu'ah bagi manoe wajéb di siang hari. Nyan hana peue, karena wajéb manoe. Ha, nyan peumeu'ah nyan. Arti jih sah puasa tanyoe keutika teungoh tamanoe, nyan berarti tamong ie, karena wajéb tamong. Cuma nyang geuyue kon zahir, kon baten. Mai tamong lam baten. Nyang geuyue kon zahir rongga, nyang wajéb rhah mandum. Zahir. Ma bak teurah-rah nyan, itamong lam baten hana sengaja. Karena wajéb nyoe, nyan berarti na rukhsah, hana peue peugah. Walaupun na pendapat ulama peugah bateue. Jeuet tajaga lagèe tanyoe, jangan sampai terjadi mandi wajib itu di siang hari dan juga buang air besar, BAB juga kita jaga jangan sampai dibuang ketika siang hari. Ha, lemak BAB nyoe hai pike tu. Sakét ék teungoh cok uroe keubatara tutoh di malam. Ék tapeuteun mata oh malam. Ha, karena disarankan lebih afdal tu ék watèe malam. Ha. Cuba? Ya. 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 Nyan, nah, kadang nak meutanyong lom. Ya. Peugah nyoe, peugah nyoe, tengok biasa, kadang sikat igoe nyoe. Nah, sikat igoe nyan, apakah bisa membatalkan puasa nyoe untuk jadi, kita di pukul 7 atau pukul 8 kan, ataupun di siang hari. Nah, dengan Sunat sikat gigi bersiwak. Ha? Tiap-tiap kutika. Baca mantong. Kecuali bagi orang yang berpuasa. Makruh bersiwak apabila sudah tergelincir matahari. Berarti ék poh 12 keunoe sunat. Bagi ureueng puasa. Nyang makruh kon ketika tergelincir matahari. Berarti poh 12 teucok ju. Poh 12 keunoe sunat sikat igoe. Ék poh 12 watèe keudéh nyan baru makruh. Ha. Nyan bagi orang puasa yang makruh berpuasa. Tapi nyang laén tetap sunat banmandum. Sunat bersiwak, ha? Ha, sikat igoe. Ha, berarti nyang paleng peugah, jeuet keusimpulan inan, berarti nyoe poh 12 keunoe beungoh, nyan mantong sunat. Meunyoe sikat igoe watèe poh 12 keudéh, tergelincir matahari nyang paleng peugah ka itamong leuho, nyan berarti makruh bersiwak. Ha, han geubi bersiwak lé, ka makruh. Ha, berarti nyoe beungoh hana jeuet. Ha. Berarti kalau ka seupôt lagèe nyan, manoe seupôt lagèe nyan, hanjeuet. Berarti makruh. Han geubi lé, ha, makruh bersiwak ataupun sikat gigi, ha, apabila sudah tergelincir matahari sampai terbenam matahari. Ha, nyan han geubi lé, makruh. Ya, laén nyan peue na lom? Ha, bandum, kadang na keumeutanyong. Pak Kadus kadang na keumeutanyong. Nyan ka. Zakat fitrah nyang tuléh inoe sama seperti sujud sahwi dalam sembahyang. Zakat fitrah bagi orang yang berpuasa sama seperti sujud sahwi dalam sembahyang. Inoe peugah inoe meunan. Ha, rot teuh sama jih. Inoe geupeugah inoe samanya pada sama-sama menempel kekurangan. Berarti zakat fitrah nyan itôb kekurangan tanyoe dalam berpuasa. Sama lagèe sujud sahwi, itôb kekurangan tanyoe ketika tuwoe lam seumayang. Ha, cuma nyang wajéb hai itôb. Nyang sahwi, ya. Ha, nyang rukon. Nyang sunat mantong, tinggai nyang sunat, maka nyan itôb lé sujud sahwi. Lagèe nyan cit inoe. Ha, zakat fitrah itu, ya kan, menutup kekurangan daripada puasa Ramadan. Berarti meunan tadi. Ha, ya perumpamaan ulama, ha. Ha, perumpamaan ulama. Tapi meunyoe tacok hadis idéh, cit wajéb tajok lagèe tanyoe. Lagèe peugah Teungku nyoe. Igoe peubloe keuneuk-keuneuk Teungku. Ha, beujok zakat fitrah. Itanyoe ka meunan, dak tanyoe Teungku, nyoe ureueng lôn ngerti Teungku. Ék jeuet hana jok, hana tajok fitrah. Ya tanyoe ék jeuet lôn hana kujok fitrah. Ya tanyoe. Ha, memanglah huköm dia apabila gasien hana wajéb dia. Nah, jameun-jameun apalagi ya. Hadis Nabi bunoe. Ya kan? Puasa seorang hamba tergantung-gantung di antara langit dan bumi. Pajan geuteurimong lé Allah, hatta yakhruja zakatal fitri. Baru geuteurimong ibadah puasa tanyoe, beuka tajok zakeuet ilèe. Nyan baru geuteurimong. Nyan meunan. Teungku Muli, peue na keu meutanyong? Kadang na keu meutanyong, kadang. Nyan ka. Syarat wajib zakat fitrah itu mendapatkan dua juzuk. Juzuk Ramadan dan juzuk Syawal. Berarti beuna kehidupan tanyoe bak dua boh. Yang pertama, beuna udeb tanyoe bak buleuen Ramadan, dan yang kedua, beuna udeb tanyoe bak buleuen Syawal, buleuen raya. Meunyoe saboh mantong buleuen Ramadan udeb tanyoe, malam 30, sigohlom buka, ka meuninggai tanyoe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka meuninggai tanyoe. Telah berpulang ke rahmatullah. Ya kan? Nyan berarti hana wajib zakeuet fitrah nyoe. Ka lheueh geujok lé aneuk ataupun ka lheueh geujok keudroe gobnyan malam 27. Malam 28, malam 29, meuninggai teuh. Keumeung jak cok pulang lé aneuk lagèe ban jeuet. Mah hana mungken. Aneuk pungo nyang jak cok. Kan paléng peugah huköm lé. Karena hana wajib zakeuet fitrah gobnyan. Karena udeb lam saboh juzuk gobnyan. Hana meuteumé lam juzuk Syawal. Malam uroe raya hana meuteumé gobnyan. Kehidupan gobnyan cuma satu juzuk, yaitu juzuk Ramadan. Teukeudi an beudôh aneuk, ho ka zakeuet fitrah nyang lôn keuneuk geujok gobnyan, cok pulang, jeuet sah. Cuman hana tacok, hana tacok. Nyang laén tajok lom. Hana mungken tacok. Nyang paléng peugah, nyan hana wajéb zakeuet fitrah. Ataupun na kehidupan malam raya, begitu berbuka, lahé aneuk tanyoe. Lagèe nyang lheueh buka 5 menit, langsung lahé aneuk, hana udeb lam Ramadan, tapi jih lahé malam raya, juga tidak wajib zakat fitrah. Karena hana muphom dua boh juzuk, juzuk Ramadan dan juzuk Lebaran. Jadi beunarlah kehidupan itu dua juzuk bunoe. Juzuk daripada Ramadan dan juzuk Syawal ataupun bulan raya. Beuna dua boh juzuk. Ya. Nyan, nyan. Silakan kepada nyoe. Umpamanya tanyoe inoe, kan? Aneuk jiôh. Minta wajéb fitrah inoe, jeuet. Fitrah, ha? Tanyoe inoe, jeuet. Fitrah, ha? Aneuk jiôh. Karena kewajiban zakeuet nyan bak ureueng chik, kon bak aneuk. Ma pat peuteubiet, pat ureueng chik nyang keuneuk peuteubiet. Walaupun aneuk Malaysia. Kewajiban zakat itu atas orang tua, bukan atas anak. Wajéb ateueh ureueng chik tanggong ureueng inong, tanggong aneuk, tanggong pembantu, meunyoe na pembantu lam rumoh nyan lom. Tanggong keuluwarga pembantu lom sigoe teuk. Meunyoe pembantu rumoh tanyoe nyan, na kewajiban lom jih bak keuluwarga jih. Banmandum nyan kewajiban kepala rumah tangga. Ma pat peuteubiet, pat iduek bunoe. Rupa rumoh nyan, nyan keunan peuteubiet. Ureueng Malaysia ijak keunoe di Meulaboh. Dikeureuja bak tanyoe inoe. Wajéb peuteubiet lagèe tanyoe apabila awaknyan hana peuteubiet. Mam nyoe ka peuteubiet na puléh watèe. Seandainya hana peuteubiet lom, berarti kewajiban bak tanyoe berarti. Karena kehidupan awaknyan bak tanyoe gaji awaknyan. Ha, pat peuteubiet awaknyan, pat tanyoe duek, nyan keunan peuteubiet. Ha. Kadang nanti balik di, ha? Tanyoe inoe, bayeue dak aneuk deh, Iban. Nyang keu. Bayeue tanyoe. Nyoe kai bayeue, ka keuh watèe. Hana peue cit-cit. Ha, cit-cit. Cuma kewajiban bak ureueng chik. Ha, ketika ka peuteubiet lé aneuk, awaknyan paléng peugah hana wajéb aneuk. Maka peuteubiet hana peue cit. Cit-cit. Ka mampu. Cit-cit lagèe nyan. Peugah telepon teuk ayah, zakeuet fitrah ayah, bah lôn bayeue inoe, cit-cit. Ha, tapi nyang paléng peugah, secara huköm nyan bak ureueng chik bunoe kewajiban, kon bak aneuk. Ha, maka ketika aneuk bunoe na harta, peuteubiet ju, berarti ilapor bak tanyoe ka lheueh peuteubiet zakeuet ayah. Ha, kamoe na limong droe, ayah ngon mak na dua droe, berarti tujoh droe lôn peuteubiet banmandum. Ka jeuet berarti walaupun hana kewajiban bak aneuk. Sah peuteubiet. Ha, ma pat iteubiet, pat iduek aneuk, nyang keunan peuteubiet. Meunyoe linta keunoe jeuet cit. Ha, paléng peugah untuk keudeh kiban ka sah, karena gobnyan peuteubiet. Ha, kecuali ata gobnyan jak intat ureueng laén, nyan han jeuet. Ha, ya kan? Nyan berarti jeuet jak intat keunoe, kana inoe zakeuet ureueng chik, jeuet peuteubiet idéh kana aneuk nyang peuteubiet bak teumpat aneuk. Ha. Nyan meunan. Tapi meunyoe zakeuet aneuk, inan tinggai jak peuteubiet ureueng laén, nyan han jeuet berarti. Han sah zakeuet. Ha, kana tinggai inan, jak jok pat laén, han jeuet. Ha, han jeuet pinah zakeuet nyan. Termasuk zakat, zakat harta, zakeuet padé, zakeuet banmandum, han jeuet pinah zakeuet nyan. Ha. Nyan ka. Alheuh nyan syarat sah wajéb zakeuet fitrah nyan, bahwa adalah yang mengeluarkan itu adalah orang Islam. Meunyoe kon ureueng Islam, cara peuteubiet zakeuet pane mah. Nyan ka jeulaih berarti. Syarat sah peuteubiet nyan pertama ureueng Islam. Ha, teukeudi na ureueng kafé nyang pat zakeuet kah jok teungku boh nyan hana sah nyan. Payah jok bak tanyoe ilèe, ya kan? Até baru tanyoe jok bak teungku untuk peuteubiet zakeuet. Ha, ka. Kemudian syarat sah lom wajéb zakeuet fitrah nyan, yang mengeluarkan itu, ha, adalah milik sendiri. Duek zakeuet nyan ata droe tanyoe. Keunan ureueng ba péng jak bloe bayeue icok lam tumpok. Lam meunasah ka meukumpôi, lam meuseujid ka meutumpok zakeuet nyan. Cok nyan peubloe, cok péng teungku. Nyan han sah peubloe nyang peurtama. Oh, bak pakon, karena i teungku keu ata droe kiban syarat sah jual beli milik sendiri. Han jeuet dak cok ata gob, dak peubloe ju. Na gari gob na jalan, cok dak peubloe ju. Dak peubloe. Na gob na jalan, cok dak peubloe ju, han sah peubloe. Karena milik ata gob nyan. Ha? Zakeuet fitrah ata gob nyan keu ata teungku. Maka han jeuet lé teungku bunoe geucok zakeuet fitrah nyang lom bagi lom nyan, karena kon ata teungku, maka han jeuet geujak peubloe ureueng ba péng bunoe, bloe bak umpang nyan, ukuran peue padub tu jih kan. Ha, hal nyan jok tabeuh deh cok péng keunoe, zakeuet fitrah nyan geujok lom bak teungku nyan. Nyan han sah jual beli nyang pertama, nyang kedua han sah geujok zakeuet fitrah, karena itu milik orang lain, bukan milik sempurna miliknya. Ha, berarti han jeuet peubloe fitrah sigohlom dibagi lom. Karena nyan mantong gohlom meuteuh lom teuh po jih. Ha, peue lom lé teungku bunoe. Teungku nyan wakil. Wakil tanyoe nyang jok zakeuet. Karena tanyoe hana tatuho jok, fakir miskin hana meutoh, na kan? Ibnu Sabil hana mupat, fisabilillah pih hana meu'oh lé geutanyoe. Maka tajok kan bak teungku sidroe. Nyan gobnyan wakil tanyoe. Wakil tukang jok zakeuet. Ha? Kon wakil ureueng teurimong zakeuet. Ha, nyang keujeuet nyan wakil tanyoe. Maka lé gobnyan tanyoe amanahkan bak gobnyan supaya geuyue bagi zakeuet tanyoe nyan. Nyan amanah nyang tajok bak gobnyan supaya geuyue bayeue, kan, kepada yang berhak menerima zakat. Ha. Maka nyoe kheueh berarti aturan-aturannya. Maka jok zakeuet nyoe han jeuet peubloe lam tumpok nyan. Ha, meunyoe keumeung cit, jok pengumuman ju ba sidroe ureueng ba beuh keunoe. Oh, kan? Keunoe, keu bak masjid, duek saboh sagoe deh. Nyang ba péng jak bloe lé keudeh deh. Ya, cit khusus jak peubloe peue na. Nyan peue jeuet nyan. Karena milik droe nyan. Ha, peugah ju tunyok sidroe ureueng, ka ba beuh singoh. Toe-toe ba péng bloe peue ilèe keunan, baru jok beuh keunoe. Karena lam mazhab Syafi'i, han sah memberikan uang untuk zakat. Han sah jok péng keu zakeuet. Dalam mazhab Syafi'i. Ha. Maka syarat sah jok zakeuet fitrah nyoe, berarti nyang padub, nyang kedua, ha, berarti milik sempurna, milik droe nyan. Meunyoe ata gob han sah jok zakeuet. Ha. Nyan enak. Dan kepada nyang lom. Nah, lanjutkan ju. Syarat sah zakeuet nyoe, Islam. Nyang pertama Islam. Meunyoe Islam, pane teuma? Kedua, balek. Keujeuet han jeuet intat bak aneuk miet. Gohlom balek lom. Islam balek berakal. Ya kan? Nyoe hana mungkin Islam ngon berakal, oh, pungo hana dak jok. Bak aneuk miet nyang na riba nyoe. Nyang mungkin, mantong mungkin, mantong na bubuet nyoe. Neuk ka itak takheun deh. Nyan keunan aneuk miet. Nyan hana takheun apabila dijok lé aneuk miet. Teutap yah jih nyang jok teuk, ataupun mak jih, ataupun ureueng laén nyang ka dewasa teuk untuk jok takheun. Ha. Nyan Islam balek berakal. Ha, nyan syarat sah wajéb takheun. Nyan, nah. Kadang na keumudian nyoe? Inoe hat nyang tuh watèe wajéb tanyoe bayeue fitrah dan inoe hat watèe habéh. Meunyoe lam huköm, kitab I'anatut Thalibin, kitab Al-Bajuri, kitab Mahalli, kitab Bujairimi, kitab Fathul Wahhab, idéh geupeugah na lhèe boh. Nyang peurtama harus, waktu jawaz. Waktu harus nyan mulai 1 Ramadan sampai malam 27, malam 26. Nyan mubah. Jeuet jok, jeuet han. Kemudian malam 27 sampai malam keuneulheueh puasa, nyan berarti sunat. Mulai malam raya sampai terbitnya imam kepada salat berjamaah Aidul Adha, Aidul Fitri, nyan berarti wajib. Selesai sembahyang, hana lé, hana lé takheun fitrah. Berarti mulai malam raya sampai kepada terbit imam kepada melaksanakan salat Aidul Fitri. Nyan wajib. Ha, leubeh daripada nyan, hana sah lé keu zakeuet, tapi jeuet keu seudeukah biasa. Tuwoe bak duek-duek lheueh seumayang raya, oh mak oi, ipak kompa meunoe. Hana iba lom lé aneuk, ka itak lé, nyan seudeukah pih. Han jeuet lé keu zakeuet, han jeuet lé keu zakeuet fitrah. Tuwoe bunoe. Pike kali iba lé aneuk, rupa jih tuwoe. Baru ka pulai pumpang, alah hana iba goe, ka kuyuba udah jak seumayang bunoe, ya itak ju deh. Han tuwoe aneuk. Berarti nyan, lheueh raya tajok, lheueh seumayang raya tajok, nyan berarti kon lé zakeuet fitrah, tapi itu sedekah namanya. Hana, ka. Oh, ho, ya Allah, ya Allah. Baki balik kan beda sama Allah. Ya, berarti yang secara hukum nya berarti hana kon zakeuet fitrah nya. Sedekah nya berarti. Secara hukum, ha. Nah, kadang cit Allah teurimong cit sebagai zakeuet fitrah, nyan na doa diri. Ya, doa tu. Kadang nasi dijawab tanya di mana? Dijawab tanya juga. Jeuet. Jeuet. Ilôn saji umpak teungku, teungku piôh lé, teungku lé, pulai. Umpak zakeuet fitrah lôn keu teungku ka. Jeuet. Jeuet tajok keunoe nyoe. Ha, mai tanyoe pakon jok keunoe. Hana doa lé nyoe, toh fakir miskin. Hana doa lé nyoe leubeh gét jok teungku imum nyan leubeh gét. Bah geuh pada geuh nyan ju. Gatu lé geuh nyan. Nyan bunoe lheueh seumayang nyoe. Jeuet cak ju. Nyan seudeukah geuh nyan. Ka han jeuet keu zakeuet nyan. Adak péng lagèe nyan cit, ijok cak ju. Man cit zakeuet han jeuet. Péng ka ijok cak ju. Ha, hana peue ayo. Hana peue. Hana peue. Jeuet cak hana peue, tapi nyan ka zakeuet boleh peugah. Han sah zakeuet jok péng. Ha, kecuali na tameurunoe tanyoe mazhab Hanafi. Ha, keu mazhab Hanafi nyan hana pakai api. Si Hanafi ya. Pokoknya dia minta api. Ya, si mazhab Hanafi ya. Jadi ya, hana pakai apa ya, dia jok péng. Cuma meudoa lé geutanyoe tata cara bagaimana mengeluarkan zakat menurut mazhab Hanafi. Jeuet. Kan han jeuet jok péng jeuet, tapi harus belajar dulu bagaimana mazhab Hanafi. Takut sebenarnya ada tengku, watèe prat ini hukuman bak Hanafi, kaplong bak. Kaplong kena, ya, nanti ada kod dia. Ya, betul, betul, betul. Nanti ada bicara mengap betul. Ai nan teuk tanyoe hanjeuet, ya. Nah, mita-mita mangat, ya. Mulai 27 trok malam raya nyoe sunat. Sunat. Ha. Nyang keu peugah pengumuman ju, nyoe tanyoe malam keuneulheueh puasa bagi fitrah tadi. Ha, nyang dalam jok, jok ju. Bèk sampai tak teuk keunan rumoh tu. Ha. Nanti peugah pengumuman supaya masjid pun tertib. Ha, bèk na nyang hana meuteumé jok lakèe fitrah. Ha, pike teuk dalam bagi lom. Tajok pengumuman tiep-tiep malam, tajok pengumuman, tiep-tiep malam tajok pengumuman, tanyoe malam keuneulheueh puasa, malam uroe raya nyan ka teuintat mandum rumoh. Malam uroe raya, teuék ngon micak, nyan nina ureueng geutok pintoe poh 3 malam, nyan kamoe watèe. Mak parah tadi ya kacik ju lah. Ah, parah likot pintoe tadi aci, nanti kan kamoe dia tu. Atuk wala laén tu. Ah, meuteumé peureulèe peugah, 'oh lheueh bagi inoe, minta langsung rumoh. Nyan, beungoh nyan, nyan berarti kamoe nyang tak buet malam raya. Nyan dileuhan lagèe nyan kalau. Poh 3 malam, poh 4 peugah pengumuman ju. Nyan meunyoe tok pintoe nyan kamoe tu. Ma jingeuet ilèe nyoe kamoe bukon. Jingeuet tu. Ha, nyan di tiap-tiap rumoh ureueng. Pai rumoh mantong. Peuék bicak. Ah, berarti malam uroe raya. Hana teungeut awak nyoe nyang intat dakeuet fitrah. Ah, beungoh uroe raya ka selesai mandum. Ah. Kah. Ya. Jadi nyang peugah jakeuet, mana peugah jakeuet tuboh, peugah jakeuet harta? Jakeuet tuboh. Jakeuet, meunyoe jakeuet harta, hana mungkin belum Ramadan. Jeuet, jeuet. Hana mungkin bebas. Hana ukeue sedekah nyan. Kiban? Hana ukeue sedekah. Hana. Nyoe jakeuet sudah bunoe, mungkin belum Ramadan. Ya kan? Ha, meunyoe mungkin belum Ramadan, ka tanggap sedekah. Meunyoe zakeuet harta, bebas jih. Hana meuikat. Cuman nyang peureulèe peugah. Kedua porsi nya. Zakeuet tuboh ngon zakeuet harta. Ah, betul, betul. Zakeuet harta nyan kumu-kumu belum puasa jih. Leubeh gèt buleuen puasa. Nyoe peureulèe peugah. Meusti jih awak meukat ija. Ya kan? Jadi, untuk zakeuet 100 juta peugah. Soe gèt tajok di luwa Ramadan, ngon Ramadan. Karena meuseudeukah bak lhèe boh buleuen, meunyoe buleuen Rajab, nyan saboh seudeukah, pahala jih kan saboh, 70 bala. Buleuen Syakban, saboh seudeukah teuka jakong, pahala dua na, kan duek teuka jakong geubalah pahala. Duek 700 kèk jakong. Tajok seudeukah teuka jakong, pahala geubalah lé Allah Taala sama lagèe tameuseudeukah 700 kèk jakong. Nyan pahala. Buleuen Ramadan, ad'afan mudha'afah, berlipat-lipat ganda Allah jok pahala. Hana duek nyoe padub geubalah lé Allah Taala. Begitu banyak pahala, pahalanya. Nyang keujeuet ureueng geucok. Meunyoe zakeuet harta nyan meugahoe tajok jeuet. Jeuet. Hana meusti teumpat tu. Kiban? Hana meusti? Saya kan meusti meusaji. Nah, lagèe ureueng mantong meusaji. Tinggai di tanyoe inoe, di Meulaboh meusaji. Hari nyan, ma kadang-kadang zakeuet harta jih kan, oh iya, dia kampung ni. Lanjut, lanjut. Zakeuet harta pat ikeureuja inan wajéb zakeuet. Hanjeuet puwoe gampông. Han sah jok zakeuet keudéh puwoe gampông. Pat keureuja jih, nyan keunan berarti wajéb zakeuet, zakeuet jih. Ai lôn kudeungoe. Nya. Kudeungoe tapi alah hana kungieng nyan. Contoh jih lagèe awak Pidie. Nya, nya. Awak nyan nyoe bayeue zakeuet, indah keudéh gampông jih. Ai lagèe nyan talingoe-lingoe. Talingoe. Nyoe lagèe nyan. Nyan ka lheueh na keujadian, mungken ka lheueh ceurita sigoe nyan. Teungku Idrus di Sungai Mas. Icok méuh likot dayah gobnyan. Ureueng Nagan Raya. Iteubiet méuh le wajéb zakeuet 100 juta. Leubeh? Geujok zakeuet keudéh u gampông Nagan Raya. Geukeureuja likot dayah gobnyan. Oh, lheueh geujok zakeuet keudéh, meuhana teumé lé méuh. Watèe hana teumé méuh geujak bak Teungku Idrus. "Teungku, pakon hana lé teumé méuh lôn?" "Hana teumé zakeuet." Teungku Idrus ka geuteupeue nyan zakeuet keudéh. Geupeugah lé Teungku Idrus, "Droeneuh jok zakeuet." Geutunyok ayue meunan kan? Droeneuh jok zakeuet, hana lé teumé raseuki. Bukan, mantong nyang na kujok, pat neujok, keudeh gampông, ah, tajok zakeuet keudeh. Tabang tajok zakeuet keudeh. Ah, kiban cit keunoe jok zakeuet tu. Ah, keu ya. Keunoe jok zakeuet tu ya. Jadi na kuat sipeuleueh nyan ka mudah raseuki lom. Mantong inan cit keureuja. Hana pindah lom. Ka mudah raseuki lom. Geujak lom ya. Ah, nyoe tan ka na raseuki Teungku. Jeuet pakriban, meujok keudeh lom. Meujok keudeh lom, hana meujok keunoe. Dok na, siteungoh, oh, siteungoh jok keudeh mandum. Siteungoh meujok, 50 juta, 50 juta tu beutôi tinggai gampông. Meunyoe lagèe nyan, keudeh jok mandum. Ah, ma padum cit, mandum jok keunoe. Ah, payah beutôi 100 juta keunan pada nyan mandum. Jok zakeuet. Ha, lheueh nyan keuh mudah raseuki geuh. Ha, jadi meuh phon ka mudah lheueh nyan. Ha, gobnyan hana lé geubayeue zakeuet keudeh u Nagan keudeh. Hana lé, teutap bayeue keunan u dayah meunan. Ha, karena keureuja inan. Ha, nyan kisah nyata. Ha. Mai deh brat inoe nek. Rumoh-rumoh nyoe di rumoh lôn na. Rumoh-rumoh peureuleuh mandum ya. Cok meuh bak rumoh. Bak tawét tinti mandum. Mak, peugah di rumoh peuet boh teuk donya. Ah, ya, ya. Kali kalon. Ah. Kali kalon. Berarti ka geuh keu cerita jinoe deh. Hana takalon rumoh deh. Mulak balek mandum rumoh deh. Habéh kalon mandum. Maka lheueh nyan, peugah meupeuet boh teuk rumoh lheueh nyan. Ha, ai mudah tu. Ya. Ha. Berarti singoh saho han jeuet, eh? Kon singoh saho han jeuet, eh? Kiban singoh saho? Antah lakée, eh? Ke 50 kali 50 kena ni. Han jeuet. Antah lakée, eh? Han jeuet, ya. Itu mesti antah lakée, eh? Antah lakée. Yang tadi na gak pelaku yang sayang ni. Padé kiban? Lagi ni, go bandang-bandang. Oh, nyan laén. Nyan laén lom, na peraturan laén lom. Na teumpat jok takheun jih. Jih na pitah-pitah lom, pitah-pitah lom. Kon nyan juga bandang kan. Jih kon ureueng bandang, ureueng palai, ureueng seuneubok. Oh, nyan. Oh, nyan jeuet pada nyan. Oh, nyan jeuet. Oh, jeuet lagèe nyan. Kana idéh bak teumpat tinggai droe na cit. Kana idéh uroe nyan pih na, inoe bak teumpat keureuja pih na, nyan jeuet lagèe nyan. Ah, nyan lagèe jih, awak nyoe kon ka inoe duek mandum, awak Pidie. Nyan leumoh ah tinggai lam Pidie nyoe. Awak salah-salah keu depan até tu. Ah, kan? Kadang na mudah rezeki inoe. Cit ka inoe duek nyan. KTP ka inoe lapang. Nyan kan rezeki inoe lapang inoe. Pakon ka rezeki geujak jok udeh. Nyan hanjeuet. Ha, sementara nyoe bunoe, dak jak woe tanyoe kan. Tiep-tiep uroe dak jak woe rumoh nyan mandua boh jih tajok. Ha, mandua boh teumpat nyan cit tajok nyoe. Idéh siteungoh, inoe siteungoh. Nyan laén tu. Hanjeuet cit. Ha, karena nyan kan na hak masing-masing. Ha, diberikan haknya kepada. Talah droe nyang na jak beuet. Toh talah teuma? Talah droe nyan hana geutem jak beuet. Ha? Ilôn hana peugah lom Pak Kadus. Bang Azali Dawa bak Abu Lôn geupeugah. Nyoe pakriban cara jeuet bagi Pak Kadus. Nyoe keunoe teumé takheun bacut. Nyoe jok geuduek Pak Kadus ngon Bang Razali Dawa nyang peugah lôn teuh gampông ya. Ah, dak ka Abu, geutuk Abu cerita geujok, geutuk ju di lalaci nyang geutarek ju dikeue awaknyan, geujok ju, Abu lôn ka malèe geujak keunan. Hana mani geujak lé keunan, itu kan pikir jak péng. Keunan tok na jak péng tadi. Ah, ma keunoe meujok peugah lom, Pak Kadus jeuet doa tengok. Ah, ngon Bang Azali, ya. Dawa. Fatwa ka jeuet tengok. Toh. Fatwa di MUI, di MPU kan nyang teubiet. Masalah zakat nyan. Kali? Na buku jih, ya? Ha, teungoh jeuet tamita buku jih, ya? Ha, cit kali geuteubiet fatwa oleh MPU Aceh, lagèe nyan tata cara memberikan zakat. Na, biasa na geujok bak gampông tu? Hana. Hana. Hana nyan talah bacut di MPU. Ah, lheueh duek musyawarah muktamar keudroe awaknyan, cok kesimpulan peugöt buku. Buku nyan ka keuh na mantong. Hana geusebarkan bak masyarakat. Inoe kekurangan bacut tu. Ha, rumoh geutanyoe ngon Abu Lôn na trok tapi, karena Abu Lôn MPU. Ha, anggota MPU. Geutanyoe teumé trok rumoh. Na lôn baca-baca kan. Ha, maknanya asoe kesimpulan, na payah tapeugah lé tanyoe. Kesimpulan nyan. Kesimpulan nyang ka lheueh geuputuskan oleh MPU. Ha, nyan di rumoh na deh kan. Ha, cuma keu na rumoh. Ureueng laén hai teupeu. Mu luwa rumoh hai teupeu. Ya, oh, dah payah bilang fikir baru, baru apa ya. Ya, karena persoalan, ya. Biar sampai inoe kepada mu. Jadi, ya, dia betul. Ya. Lagi apa pembahasan gua? Hai, karena tadi kenal. Rumah mé tak gede lapang ni. Paling panjang ya. Ya, ya, jalan. Serat, serat. Oh, tejak apa kat tu? Tepuk jak kena. Kena, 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 stop. Kau tepuk jak kena. Stop lagi. Ya, tepuk dia kena tu. Lari, lari atas Honda. Apa lepai gempa ni kamoe je cit. Nak kata teko je jak dah nah. Kalau je sakit begalom dah nyoe. Ha, keunoe gampông nyoe, hana teubiet luwa peue. Nyan payah peugah nyan. Payah peugah nyan. Oh. Keunoe gampông, hana teubiet lam gampông. Ha, nyoe meucik dalam lilong. Ti lakèe dia pak keuchik, peugah pak keuchik geutanyoe tu. Ha, nyoe peudong masjid inoe di Dusun Sa peugah. Ha? Amat kutip takheun lah. Izin mantong bak keuchik. Apa kata? Ha. Ya. Tanyong nyoe bacut dulu. Ya. Jadi menyangkut dengan jakeuet harta meunoe dulu. Bukan hasilan? Ya. Nyan kiban hitungan nyoe? Dihitungkan kepada emas. 30 mayam méuh wajéb zakeuet 2,5%. Berarti meunyoe na dagangan tanyoe ukuran 30 mayam méuh, padub 30 mayam méuh, peugöt keu hareuga. 100 juta leubeh pula. Penghasilan bersih atau gimana? Bersih mandum. Ha, berarti teupeugah ju 120 juta. 33 mayam méuh. 120 juta. Dari 120 juta nyan, nyan ka wajéb zakeuet seukuran dikeluarkan 2,5%. Padub dari 120 juta nyang meunoe, karena 'oh takor keumuen iduek 30 mayam méuh. Mandum keunan. Hitungan ni lam sibuleuen atau sithon? Lam sithon. Apabila mencapai lam sithon nyang meunoe, ya kan? 33 mayam méuh, nyang berarti ka wajéb zakeuet seukuran 2,5%. Nyang keu keunan teuk mandum. Zakeuet niaga, ya kan? Ha, zakeuet méuh, zakeuet peulaén lom, ha. Nyang moto dah mau zakeuet nyan lagu? Apa? Nyan lagi moto-moto rumoh. Barang pakaian, barang pakai, ya. Barang kebutuhan. Ha? Khusus berniaga ji. Berniaga, mita péng lom, ha. Ha, berarti, rot nan, berarti, ha, wajéb zakeuet. Nyoe péng gaji dulu. Nyoe simpan wajéb zakeuet. Nyoe simpan. Simpan peuduek bak bank, tiduek péng simpan inan ukuran 120 juta. Ukuran 33 mayam méuh paleng peugah. Padub, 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 padub. Nyang paleng peugah ukuran 33 mayam méuh wajéb zakatnya sekitar 2,5%. Apabila na simpanan tanyoe seukuran 33 mayam méuh. Nah. Nyang keu nyan berarti cara peuteubiet zakeuet, zakeuet jih. Cuman nyang agak pikiran lôn, banmandum nyan wajéb zakeuet jih péng. Jinoe kon lagèe peugah. Ya? Hai teumasok Bang Azali nyan, ijakong bagi. Hantah zakeuet nyan. Na lôn peugah, ha? Hantah zakeuet nyan bah lôn, ha? Karena, kan? Meunyoe lagèe nyan tajok, awak meukat beutôi, payah bagi beutôi, tak apa. Awak meukat bawang, payah ba bawang tu. Nyoe zakeuet lôn peugah. Awak meukat rumpun, ka payah bagi rumpun tu. Nyoe zakeuet lôn peugah. Ha, kon lagèe nyan. Nyang keujeuet nyang jok zakeuet. Jakong hantah, meutabah hantah jok zakeuet. Teutap dia uang mati, jok péng. Lagèe Abu Syarifuddin almarhum, ha, gempa. Abu Syarifuddin lagèe nyan. Batok geulong ayok nyan pun zakeuet. Ai, jeuet lôn jeuet acok jua peugah. Alhamdulillah. Meuka na puah kujok keuleh. Dah udép lé gobnyan. Tuan Pak Tarmizi. Ha. Buat Sarifuddin. Almarhum. Ha, jak jok takheun wai lôn po, dia tinggai beuet memang. Ha, aneuk beuet, ha, aneuk beuet lôn. Ha, sampai Aceh beuet. Ha, jadi, nyang paleng peugah, tetap itu uang. Ingat gampông mati péng geujok. Ha, hana geujok jakong. Artinya jok jakong kiban, yue cit cak dia, jok cak yue. Mai gobnyan atah zakeuet hantah. Hantah zakeuet gobnyan, karena peuteubiet nyan kon jakong tapi péng. Ha, kon barang nyang tameukat tapeuteubiet. Peucit dihargakan kepada uang. Ha, bloe peubloe kaméng lagèe nyan cit kon kaméng tajok. Laén zakeuet kaméng tu. Nyan kan ateueh nan niaga, maka dizakatkan itu tetap uang. Hantah jok zakeuet, meunyoe kon péng. Ha, hanjeuet pakai barang dah. Ha, jok jakong kan. Ha, jok bajèe, bajèe koko. Ha, lôn cit lé jakong na. Kata-kata jakong. Na lambang tu. Na poster tu. Ya. Jadi, meunyoe barang peliharaan, contoh lagèe kaméng, keubeue, nyoe ti nyang wajéb zakeuet cit, Teungku? Zakeuet, zakeuet teunak, ya. Teunak. Zakeuet binatang peliharaan. Nyan na aturan droe tu. Nyan ateueh nan na'mi buat kitab. Makna na'mi itu hewan empat kaki. Walaupun manok hewan ternak, tapi hanjeuet zakeuet karena dua boh gaki. Teukeudi na manok peuet boh gaki, hana kira cit. Teukeudi na manok peuet gaki, nyan hana kira hewan empat kaki. Tetap dia itu dua kaki. Han teuhitung lam empat kaki. Ah, nyan ka langkah. Ka cit barang hana. Nyang maklum bak geutanyoe, kan dua boh gaki. Teukeudi Allah ciptakan peuet boh gaki, una jitamong lam hewan empat kaki, hana jitamong. Ah, nadir, jarang. Ah, nadir jarang. Nyang jarang-jarang nyan sama ngon hana berarti. An-nadir kal adam, ya kan? Ah, al-adam la yu'tabar. Nadir nyan jareueng-jareueng nyan saban ngon hana. Nyang hana nyan hana dianggap, hana dianggap na. Walaupun jih na. La yu'tabar, hana geuanggap na. Ha. Cuman padum na le takaran jih zakeuet Teungku keunoe meunyoe bagi nyang peulara binatang? Meunyoe kaméng dalam 40 boh. Dalam 40 boh nyan, 40 ekor, nyan berarti payah jok saboh tadi. Saboh. Ma bèk kira iku tu, tu dah kaméng dua iku. 40 ekor nyan nyawöng jih 40. Teukeudi na saboh kaméng dua ekor, dua boh iku, nyan berarti tetap saboh iku na. Oh, dah kada 40 ekor tu kan. Ah, maka ikan dapat 40 ekor, ya, empat ekornya ada 40. Kon nyan, teukeudi lah saboh kaméng dua boh iku. Nyang paleng peugah, 40 boh nyawöng, nyang berarti wajéb zakeuet saboh. 80 wajéb saboh. 120 baru wajéb lhèe boh. Dua boh. 42 boh, 80 tak dua boh. 120 baru. 40 saboh, 80 saboh, 80 saboh. 120 baru dua boh. Ah, okey. Saboh cit. Nyan ikor pu, Teungku. Nyan kaméng, pu kaméng cit. Ikor kaméng. Mana ikor keubeue, Bang? Mesti kaméng. Angke ekor kambing. Ekor tu, ekor kerbau. Kon jok iku lah. Kaméng ni jok. Meunyoe kaméng peuteubiet berarti satu ekor kambing. Ya kan? Ha, yang sudah masuk umur 1 tahun menjelang 2 tahun. Jaza'ah za'nin. Ya kan? Ha, jaza'ah za'nin buat kitab ni. Umur 1 tahun menjelang 2 tahun. Berarti sithon ka peunoh jih. Ha. Ya, kalau itu kambing. Meunyoe unta deh, limong boh unta. Limong boh unta, wajéb zakeuet satu ekor kambing. Nyan teuma gurah. Payah peubloe unta, untuk bloe kaméng, untuk jok. Ah, nampak kaméng ni, bloe unta. Tapi wajéb zakeuet satu ekor kambing. Karena hana kaméng ni. Tapi wajéb zakatnya satu ekor kambing. Apabila ada unta itu lima ekor unta. Meunyoe keubeue, Teungku. Keubeue nyan tapi kaméng cit. Tapi kaméng. Meunyoe beda ngon unta teuma, Teungku? Unta barang rayeuk. Keubeue barang rayeuk. Kam, ié beutôi kira lam kaméng. Hana kira lagèe unta. Guda hana tu'oh. Oh, belum tahu tu'oh nyan. Guda. Man nyang Jawa deh, sate tikoh pih na. Sate guda. Sate tikus. Sate kura-kura. Le sate hom ini, ya. Woi, sate ada sate. Ya. Ka lewat ni. 14 minit. Tacok bah nyang menerima zakat tu. Berarti yang menerima zakat itu ada lapan seunif. Lapan boh seunif. Fakir, miskin, ibnu sabil, fi sabilillah, ya kan? Gharim, ya kan? Amil, kemudian mualaf, ya kan? Nyan lapan boh berarti. Budak mukatab. Yang dijanjikan merdeka oleh majikannya. Kan nyoe na péng 1 juta, kah merdeka. Nyan jih wajéb mita bak meuteumé. Teumasok bak zakeuet jak cok. Nyan mukatab nan jih. Budak yang dijanjikan oleh majikannya itu merdeka. Mana merdekanya kalau lagi binatang. Ai pih hana peubloe-peubloe lé. Ata jameun lé ka ai peuket lé peubloe. Alah, ai takalon lé ai idong. Peubloe ju. Habéh hana hasé. Ka tuha hana meuhasé lé. Lakoe jali. Jak ublang ék lé. Hana hasé lé. Peubloe ju. Teumasok Bilal bin Rabah nyan budak nyan. Bilal bin Rabah. Ya kan? Tukang azan pertama, ya kan? Yang perintahkan Nabi untuk azan. Kan Bilal bin Rabah, sampai uroe nyoe teungkot Bilal na, Teungku Bilal, tukang azan. Maknanya nyan Bilal nyan, Bilal bin Rabah. Nah, nyan budak nyan. Nah, ibu nyan dibayeue oleh Abu Bakar. Ketika teungoh siksa, tamong Islam Bilal. Disiksa oleh majikannya di tengah padang, tiba-tiba lewat Abu Bakar. Geutanyong pakon, lé peue pakon itamong agama Muhammad jih. Dia mengucap dua kalimat syahadat jih. Maka kusiksa jih supaya jih balek bak agama lom, bak agama kamoe lom. Tawarkan padub lôn bayeue jih, 100 unta jih. Geupeuna lé Abu Bakar 100 ekor unta. Ya perjuangan tu Abu Bakar. 100 unta, tanyoe padub noe teuma unta inoe. Eh, ai dah nyoe. Nak keujiek perjuangan ilée habéh harta. Geutanyoe dua aneuk harta ka beugaté nyoe. Ka tijôh idong nyoe. Letak habéh harta nyoe. Eh? Siti Fatimah inong kan Siti Aisyah, Siti Khadijah. Inong Nabi Siti Khadijah. Sampai geumo. Geumo keu nyan, tahe lagi pun geumo. Habéh harta lôn. Mapoh dia lé keu nyan ka, hana kuteupujok lé, ka habéh harta lôn, hana kuteupujok lé untuk Islam, untuk perjuangan nyoe. Ha, teukira jih teungoh, ya Rasulullah, ya. Lam peperangan teungoh, na alu, hana lingkeue neucok lôn peugah geututup. Untuk lingkeue blah deh, cok lôn. Gila ti lôn nak leupah keudeh Rasulullah. Duk na perjuangan Siti Khadijah. Semua hartanya dipakai untuk Islam. Hana lé harta. Siti Khadijah kan ureueng kaya, janda kaya. Ha? Janda pernah meukawen ngon Abi Halah. Na sidroe aneuk Halah nan. Geupeunan Abi Halah. Halah nan aneuk Siti Khadijah. Ha, Siti Khadijah watée nyan ka umu 40 thon. Nabi Muhammad umu 25 thon. Teungku Fadli baru thon. Ka lewat umu Nabi. Haji berarti. Ma bèk mita janda yatim. Ka lhèe ploh sekian ni. Nyan berarti lagèe nyan berarti. Nyan berarti, kan, nyang wajéb zakeuet bunoe. Ha, berarti di lapan boh seunif. Yang pertama ibnu sabil, yang kedua fi sabilillah, kemudian fakir, miskin, kemudian na gharim, na amil, kemudian na mualaf, na mukatab, budak lagèe geupeugah Teungku Fadli bunoe, budak yang dijanjikan oleh majikannya untuk merdeka, maka mereka itu berhak menerima zakat. Gharim itu orang yang berhutang. Nyan juga dia arti nan utang untuk jalan agama, dia berhak menerima zakat. Untuk apa zakatnya? Bukan untuk orang berhutangnya, tapi untuk dibayarkan zakat, dibayarkan zakatnya. Ha. Nyan lagèe tanyoe na tamutang bloe seng inoe. Maka nyan jeuet teurimong zakeuet. Meh bèk mutang untuk teurimong zakeuet nyan hana cit. Nyoe ka na zakeuet, ka mutang nyoe. Nah, jeuet lagèe nyan. Ha, hutang keudroe tanyoe hana mutangkeuet zakeuet. Nah, ketika bri zakeuet, jok nyan. Lagèe nyan. Kon nyak mutang untuk cok zakeuet kan. Hanjeuet peugah utang untuk cok zakeuet hanjeuet. Nyan hana mutang nyan. Keu hana jok zakeuet nyan. Ha, maka hana hubungan hutang ngon zakeuet. Mutang-mutang nyoe keudroe, cuma watèe na zakeuet jeuet teurimong geuh nyan. Na hak inan gharim nyan. Orang yang berhutang untuk agama Allah. Ha, ibnu sabil lagèe nyan cit, aneuk nyang tuntut ileumèe agama. Kon aneuk sikula. Ha. Ulôn tapeugah kiban, sikula wajéb cit, mas fardu kifayah. Kon wajéb ain. Nyang wajéb ain nyoe tuntut ileumèe agama. Ileumèe tauhid untuk taturi Allah Taala, ilmu fikih ngat sah ibadah bak Allah Taala, ilmu tasawuf supaya bisa menjaga amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keu lhèe boh ileumèe nyan nyang jadi fardu ain. Nyang geutuntut, nyang keu ibnu sabil nyang geupeunan. Ha, meunyoe bak aneuk sikula, geutinggai fardu ain, geutuntut fardu kifayah, geutabeuet nyan. Hareuem huköm jih tuntut ilmu fardu kifayah apabila itinggai fardu ain. Hareuem. Hareuem tuntut fardu kifayah. Hareuem jak sikula apabila itinggai ilmu tauhid, ilmu fikih, dan ilmu tasawuf. Lhèe boh ileumèe nyang itinggai, jak tuntut ileumèe nyang laén, maka hukumnya haram. Pakriban tajok zakeuet bak buet nyang hareuem. Ha, maka han paih tajok zakeuet keupada aneuk nyang kon aneuk beuet. Ha, jadi nyang keu lagèe nyan mati. Ha, maka karena hareuem tuntut ilmu fardu kifayah. Padahal fardu cit, tapi fardu kifayah. Dengan sebab meninggalkan fardu ain. Ha, maka hanjeuet tajok zakeuet keupada aneuk sikula nyang geutinggai tuntut fardu ain. Ilmu tauhid, ilmu fikah, dan ilmu tasawuf. Ha. Dan ureueng hana seumayang, hanjeuet tajok cit zakeuet. Ha, mai gobnyan ka tajok, teurimong. Geutanyoe nyang jok, han paih dah, han paih zakeuet. Ha. Nyan, na keumudian nyan, watèe cit ka lewat, ka teuteungoh. Ha, teuteungoh 11. Barang olahan, na wajéb zakeuet? Olahan kiban? Seperti tanyoe tabloe padé, tabloe buet. Na wajéb zakeuet? Nyan perniagaan cit. Olahan, jual beli cit. Maka taolah. Zakeuet cit. Kon zakeuet padé, zakeuet niaga. Dagang, zakeuet dagang. Bloe peubloe. Ma taolah dia. Tabloe minyeuk mara rét, tok keunoe takeumas, kita keumas. Ka taolah. Ha, tapatolong peulagak yue bacut tu. Inan laba jih. Meuhai yue bacut bak keumasan tanyoe. Na 1 kilo, na 4 kilo, na meunurot keusukaan gob, duek kana hareuga na mandum. Taolah nyan. Kiban, nyan berarti niaga nan jih. Lagèe bloe minyeuk bak galon ku, kok nyoe eceh. Eceh, nyan perniagaan nan jih. Patola aqua, ya kan? Trok zakeuet bak akhé thon teungoh, ya kan? Na seuukoran laba inan beureusi banmandum, 'oh tatotalkan ngon minyeuk ngon laba banmandum, nyan berarti na ukoran 33 mayam méuh, maka wajéb zakat kita sebesar 2,5 persen. Nyan wajéb zakat. Iduek ngon bak. Oh, ngon bak mandum. Ngon modal. Ha, modal banmandum, putoe wati. Ha. Nyan barang nyang tinggai ku kan? Nyan, mana? Engkau barang tinggai ke? Ngon laba. Kan ngon modal tinggai bunoe. Modal ka na inan, laba ka na. Ka na inan, jumlahkan total banmandum. Nyan keuh nyan teuk, meuteumé 33 manyam meu, berarti wajéb zakat nyan 2,5. Meunyoe hana trok 33 manyam, baru 32 manyam siteungoh. Hana wajéb zakat lom. Ha. Bacut cit uroe. Ada jawab betul. Nya, bacut tu tunggu lah. Ya. Jadi, mesti lagi tanyoe dalam niaga, nah. Ya. Na tanyoe mesti na 33 manyam. Dalam 33 manyam nyan, nyan na utang tanyoe ngon utang niaga. Nyan kiban nyoe? Wajéb bayeue utang nyan, karena utang nyan ata gob. Meunyoe na piutang, péng tanyoe bak gob. Wajéb cok cit lé ngon piutang nyan. Cuman barang nyang ka pasti. Nyoe hana pasti, ureueng utang upat nyan hana kira. Walaupun le péng nyoe bak gob. Tapi beuka pasti lé, kamoe pat cok, ka ipeugah laju walaupun gohlom bri lom, insya Allah kubayeue. Nyan berarti tamong péng nyan. Nyan piutang. Meunan cit utang tanyoe, wajéb bayeue lé mandum nyan. Nyang leubeh keu bayeue utang, nyan keuh nyan berarti nyang jeuet keu wajéb zakeuet tanyoe. Ha, óh bayeue utang ban mandum, nyang bayeue utang ban mandum, nyang leubeh nyan keuh nyang kalon na 33 manyam, meunyoe na wajéb zakeuet, karena utang nyan kon péng tanyoe nyan. Péng gob mah bak tanyoe. Bayeue lé jok hak gob mandum. Nyang tinggai bak tanyoe, nyan keuh nyan ata tanyoe. Itulah yang wajib dizakat. Lagèe nyan cit piutang péng tanyoe bak gob. Cok ilèe nyang pasti-pasti. Nyang hana pasti hana kira cit walaupun le teuh. Hana meuho lé meutupak pitan lé pih. Kau Malaysia dideungoe. Oh, nyan na silap gatu-gatu. Ya kan? Nyan ka hana meuteumé lé, berarti nyan hana kira lé cit. Walaupun le péng tanyoe bak gob. Nyan, jadi, meunyan peue murni, peue biasa bak tabloe. Meuh biasa. Tanyoe London tapeugah tacok standar tu. Nyang murni watèe that, nyang 24 bawöh that, tacok bak teungoh. Meuh 84. London apa ni? Tacok nyan. Tacok biasa. Bèk watèe that, bèk bawöh that, cok bak teungoh. Ha. Nyoe lagi that meuh murni. Man bak meuh. Ha, bak meuh, meuh murni. Cuma tanyoe kana perniagaan jitacok bak London. Hana murni, lagi that murni bak dia. Sebab inan ka tanyong bak gurèe, ateueh nan meuh toh jeuet nyan. Ha, cuma cukup patokan, teuk meuh murni. Ha, ya. Sebab cok patokan tak meuh murni jih. Cok patokan, no. Cuma ateueh nan meuh kan meuh mati, lhèe patok 30 manyam. 33 manyam walaupun 24 deh. Meuh 24 kan? Kan 33 manyam cit. Ni ka wajéb keu gurèe. Ha, meunan, no. Karena nyan kira keu meuh. Ha, maka lagèe nyan lah dicok patokan jih berarti. Bak dulu, bak barang olahan meunoe. Karena perniagaan, meuniaga, bloe peubloe. Malam bloe peubloe nyan olahan, nama olah. Ya kan? Bloe kupi, peubloe bubuk. Nyan kan niaga nyan. Ma cok laba keu bak olah nyan. Le laba inan. Meunyoe bloe kupi, peubloe lom aneuk kupi lagèe ureueng bloe padé, peubloe padé. Ya kan? Nyan ubit hareuga, ubit laba. Nyoe bloe padé, gileng keu breuh yu. Itak breuh keudeh ju, rayeuk laba lom. Berarti nyan ateueh niaga nan jih. Rot nan wajéb zakeuet ateueh nan niaga, kon ateueh olahan jih. Tapi ateueh niaga. Ateueh nan zakat perniagaan, nyan berarti wajéb zakeuet jih. Meunan na tadeungoe jih, katanya, lagèe keudè kupi nyoe. Keudè kupi hana keunong zakeuet jih, katanya. Karena nyan barang taolah dari bubuk bunoe. Kan keudè kupi nyan cit hana trok zakeuet kupi jih, hana le péng jih lah. Ya kan? Kan umpama jih kan. Lagèe nyan, ya. Wajéb zakeuet, walaupun nyan bagian kupi, ie na. Teupeu mandum hana meucé kupi ngon ie. Ha? Teutap wajéb zakeuet apabila ka trok nisabnya. Ateueh nan perniagaan. Nyan zakeuet niaga nan. Ateueh cit tamong lam ateueh nan barang niaga, jual beli, meunan niaga kan jual beli. Bloe peubloe, bloe peubloe, bloe peubloe. Masalah na olah di dalam, nyan kan mita untông leubeh. Masalah olah. Ya kan? Nyan masalah mita untông leubeh rayeuk lom. Tapi meunyoe bloe kupi, peubloe lom aneuk kupi, nyan bacut laba. Tapi nyoe olah jeuet keu pupuk, nyan leubeh raya lom manfaat jih, untông jih. Nyan niaga banmandum nyan. Zakat perniagaan namanya. Bloe, makna perniagaan nyoe jual beli. Aleuh tabloe, peubloe lom. Ha. Berarti tamong lam bloe peubloe. Walaupun lam peubloe-peubloe nyan na olah-olah nyan. Walaupun ie nyang tapeubloe. Walaupun ie aqua isi ulang. Ataupun tagun ie. Ya. Tagun ie, ha, jinoe, kana ie tagun. Kana ie tagun. Ha, nyan olah nan nyan. Barang taolah. Rot teuh nyan, rot perniagaan. Ha, ada jual belinya. Cuma ureueng nyoe Teungku, ureueng proyek na wajéb zakeuet. Kontraktor. Kontraktor. Proyek, oh, meunan proyek begitu. Wah, tender proyek. Kontrak, kontrak. Nyan hôi tamong, nyan tamong zakeuet. Buku peugah, tinggal peugah. Kan bèk tindô that bagah bacut. Nyan bak proyek ho tamong. Meunyoe le harta, tina simpanan tu. Simpanan tu. Karena kan meunyoe takalon awak main proyek nyoe, meunyoe takalon laba, raya laba. Ayo. Ha. Ini keuntungan besar. Ya. Sawit. Mana dekat? Kan sawit kan idéh barang tumbuh-tumbuhan. Agak pertanian. Agak tumbuh-tumbuhan. Kan betul. Dah lagi apa aja? Meunyoe peugah lé Abu, Abu Yan. Memang hana rezeki. Cuma ureueng nyang meusawét ni buet tada diri beutôi. Ya. Beutôi, huköm memang hana rezeki. Ya, beutôi, beutôi. Cuma ureueng nyang meusawét ni buet tada diri. Ya, dah hana jok keu zakeuet, berarti jok keu sedekah. Seukuran zakeuet cit. Seukuran zakat cit, duna 2,5% tu. Infak dan sedekah. Hak nan tu. Dia orang infak. Mai tanyoe lagèe nyoe, bèk tapeugah meunan, hai jok zakeuet tanyoe. Hana item sedekah, peugah zakeuet ju deh. Nyoe kamoe peureulèe zakeuet, jak beuet jih. Nyan jih. Masa ban jih Teungku, keuneuk mat zakeuet harta, jadi lé tapeubloe sawét ka meukumpôi péng bunoe. Kan secara hukum hana lah nyang bak isi. Bak péng tu ka meukumpôi, na péng lé tasimpan. Oh, simpan deh tu. 35 mayam ka na sawét bunoe. Kan tapan jih. Pak Ji, boleh peugah na kekayaan sekitar duek nan, ya, nyan mati dak hana jeuet keu zakeuet lagèe awak nyan, ya kan? Infak dan sedekah. Ada nanti pun dengan betul, ha? Lagèe lôn meugaw, umong keutua, atau padé di Gunca, lôn bayeue di Gunca, keutua umong di apa di Gunca, keu zakeuet. Nyan hana kira ngon sewa. Total mandum, eh? Hana kira. Nyang keunan ubit bacut, eh? Bak idéh hana kira sewa, hana sewa nyoe sewa. Kira habéh ju mandum, eh? Oh, teutap wajéb zakeuet nyan. Inan na ubit tanyoe. Bak ureueng bulan padé na agak ubit bacut. Balik otak kau hutang, hana lé, hana lé. Hana kau hutang, hana nyoe. Kau otak kau, kau kerja, kau sewa rumah. Hana lé. Oh, hana lé. Nyan teutap wajéb zakeuet na kira mandum nyan. Nyan kira hasé na. Nyan pasal sewa umong. Oh, kira hasé, hana kalon sewa padub nyoe. Bayeue sewa umong Gunca. Oh. Tinggai balik nang Gunca ka hana zakeuet. Oh, kan teutap zakeuet cit. Nyang keu lagèe nyan mati Teungku Muli, meunyoe tanyoe awak nyan tapeugah zakeuet ju. Atik nyan keu leubeh lanjut, enteuk jak beuet lom tu. Oh, kan? Awak lanjut zakeuet mati. Ya, beutôi-beutôi jih maka buka rahsia aku Pak Li, jeuet cit. Hana wajéb zakeuet. Meunyoe, ya, sebab nyan peugah zakeuet, hai teubiet awak nyan, sebab zakeuet wajéb. Sedekah, hak punya macam bacut jih jok. Nyan teupeugah sedekah. Ha, peugah ju zakeuet ju deh ju. Bak cit sedekah tu. Ha, maka jok, payah jok 2,5%. Pai ilak jih Teungku antara sawét ngon padi bunoe. Karena hana itamong dalam makanan idéh. Yang dia kan zakeuet kan qut balad weh. Makanan yang mengenyangkan bisa disimpan sampai 1 tahun. Ya kan? Ha, makna jih, makanan bisa mengenyangkan, kemudian bisa disimpan lama, tahan lama. Makanan pokok nyan. Ha, makna tu. Nyoe macam makanan pokok. Nyoe na, nyoe kuaja, cit, baju hijau. Baju hijau tu. Baju hijau, baju abu. Kan keu nyoe mengenyangkan. Makna mengenyangkan nyan troe jih ngon kacang ijo. Nyan baru kira kut balak berarti. Makna kut balak nyan, itanyoe dak tapajoh bi ék troe, nyan ka ngon bu kan keu berarti. Nyang peutroe tanyoe cit bu. Nu ék troe tak makanan laén, hana bertahan. Nyang bertahan cit ngon bu. Berarti bu lah nyan jeuet kut balak. Makanan pokok nanggroe nyan berarti. Ha. Nyang malam nyoe, nyan tanyoe, keuneulheueh tabeuet. Ha, keuneulheueh tabeuet, nyoe karab poh 11. 10.30 lewat. 4.05. Tanyoe insya Allah, nyoe hana halangan sapeue. Malam Sabtu nyoe, 3 malam teuk. 4 malam teuk, tapeugah kenduri penutupan tu. Ha, jadi nyoe teuk, tapeugah samadiah, geunan toe takheunuri di rumoh. Biasa bak meuadat tanyoe, meugang kon takheunuri, nyoe taboh dalam rumoh. Nyoe berarti takheunuri inoe ju. Enteuk keutoe taniet tuléh bak keureutah. Peue keuneuk keutoe nyan tuléh peue keu mak ataupun keu yah ataupun keutoe, keunan toe takheunuri taboh dalam di rumoh, takheunuri sama-sama secara berjamaah inoe. Ha, teuk tuléh, teuk bak keureutah keunoe tuléh, keutoe tahadiahkan pahalanya. Nyang sama-sama taniet geutanyoe. Ha, mudah-mudahan samadiah geutanyoe nyan pahalanya semisal samadiah tanyoe baca nyan geupeutroh lé Allah Subhanahu wa Taala. Ha, sabab ureueng chik tanyoe kadang ka hék geupaih deh. Ya kan? Ha, lam peuhoka ka. Ata ureueng chik tanyoe nyan kadang-kadang meuubeuet-ubeuet, kadang-kadang sidroe daftar meuubeuet, duek dalam nyoe. Kadang-kadang ka meuubeuet deh, bantok sakét deh meuubeuet deh, bantok sakét deh meuubeuet deh. Ladôm hana ka ubeuet inoe. Tanyong pakon di kampung ubeuet, hana lôn hana doa lé. Kon nyan, oh, mangat sidroe lôn. Doa keudroe jih nyoe teumé taboh dalam sidroe lôn. Hana payah ubeuet-ubeuet bagoe. Eh? Ah, jadi, nyoe pakon ka payah ubeuet hana lé ketua aneuk keu lôn nyoe. Ah, hana meudoa lé keu lôn. Nyoe keu jeuet payah ubeuet bagoe. Allahummaghfir lil muslimin. Ya, kaum muslimin. Wal mukminin. Ah, keu nyan kaum muslimin. Nyoe keu nyan lôn muslimin, Allah ubeuet deh bagoe deh. Ah, nyoe keu nyan teumé bacut tok, tok tengok meudoa. Mam nyan meudoa keudroe, eh? Ha, nyan meudoa khusus untuk ureueng chik droe. Watèe ka duek dikeue. Ha, nyan semisal pahala. Hana payah ubeuet-ubeuet lé bak gob. Ha, keu doa gob kaum muslimin meunoe. Allahummaghfir lil muslimin wal muslimat. Mandum teumé jamak mandum. Ya kan? Nyan keunan bak ubeuet. Ha, maka lagèe tanyoe, alhamdulillah, malam Sabtu teungoh kheunuri, keudroe keunan toe taboh dalam di rumoh. Ha, kheunuri nyoe bebe mudah rezeki tanyoe. Ha, ma, oleh peugah Bapak Kadus, kiban, peujadeh uroe Jumat nyan, peupeugah kuah beulangong, ataupun peuboh panah lah. Ha, jeuet enteuk ai. Peupeugah kuah noh, engku peugah kuah. Kudun, kudun. Bandum na cit. Ui, cek Pak Kadus ka. Oh, kiban kan? Oh. Ai bendahara, ya bendahara. Tak betul-betul Pak Kadus bendahara. Cuma tanyoe beukiban lé anggota majlis. Kan ka peugah mana? Meunyoe nyan ju nèk iban sama-sama keuneuk inoe hana puléh ta kutek-kutek péng deh. Hana puléh kutek-kutek péng. Ai, nyan mak, agak badan nyoe. Lagèe nèk pun cuco pih na inoe. Kan nyan, ka teuka. Ka teuka. Ai, jeuet, jeuet. Oh, bèk betok je. Ai, betok peugah. Oh, oh. Kadang nyang keulebihan dari nyan kan jeuet cit. Oh, jeuet, jeuet. Ai, lagi bah mangap. Peugah lagèe nyan, lagèe nyan bak lôn kan. Oh, jeuet, jeuet. Sedekah nyoe, meulalu lah, meulupasa dong. Nya, nya. Agak-agak badan nyoe tu. Ha? Na leubeh-leubeh tu, dan nyoe na peue tak peulai, kan kita bangun. Nya, betul. Dan, ha, tinggal na jalan tu, na, dia kadang jalan laén. Ada umurnya kan hana kan? Nyoe Pak Kadus kan na rezeki gede banyak nyan. Kan punya kiban nyan. Meulalu boleh papa lah. Bukan apa nyu. Na rezeki nyan. Lagèe kutu awak nan kai na aneuk beuet nah, na keunong masalah. Kan, na aneuk beuet kali aneuk beuet na keunong. Kamoe-kamoe nyoe. Makanya trép ju aduh. Ilôn Pak Kadus ka lheueh kujak sablon palang, palang pesantren. Tinggai cok teuk nyang meungoh, nyang teungoh lusa. Lalu peugah beuna bah. Acara tanyoe pajan? Acara tanyoe pajan acara? Takun lagi malam Sabtu. Malam Sabtu. Berarti uroe Jumat tanyoe ni. Oh, lagèe nyan. Jeuet, jeuet. Malam Sabtu ceritanya. Ha, lagèe nyang peugah pengumuman ni. Tong nyang peue, Pak Dus? Kak Kadus peugah pengumuman. Peugah nyan ju ma papeuen kak tabloe ju. Papeuen tacok nyan peue kiban. Batèe kana tu. Kana. Oh, kana. Udah tak jeuet kalon, udah bala moto tu. Gaji, gaji dah moto, mana ada habis, ya? Yang ada jalan tu, ah. Dia jalan tu, ah. Buka ujung tau. Ujung tau. Oh, katil tu. Laén nyan pernah kamoe tanyong masalah zakeuet, zakeuet fitrah dan yang berhak menerima zakeuet. Nyang kadang na kamoe tanyong, ha, na tatôb ju. Malam nyoe berarti keuneuk lheueh tanyoe beuet. Insya Allah malam Sabtu tapeugah penutupan. Takheunuri bacut, bebe ala kadar mudah rezeki geutanyoe, bebe ikhlas geutanyoe. Kan nyang mandum nyang tahadiahkan pahala bandum keupada ureueng chik tanyoe ataupun toe-toe tanyoe, almarhum almarhumah nyang insya Allah teungoh tatuléh bak keureutah akan tanyoe bacakan keupada almarhum almarhumah nyang ka niet teungoh. Insya Allah. Nah, di laén lom ni. Keu nyoe masalah jih bunoe, geuh iték bèk apeue jih bak gadoh tu. Gadoh dah geuh cok. Iték kan. Lagèe nyoe. Ha? Atan tu, adoh doh kan. Ada nyoe ni. Ha? Ada nyoe. Hanya ke cerita untuk. Ya. Ada pakai aneuk teuntèe tu kan. Apa peugah anteuk agama deh. Peue cit. Anteuk lagèe abah tanyoe nyang kana seudeukah, takot na peuet geubloe. Ya, ya. Tageubloe tu keubeue 100 ribèe, 200 ribèe. Inan ka tarek bèk sampai tu. Pak Kadus bak jih tu. Ya, ya. Ha, keunan tu. Bèk, ha. Bèk lah, rab lagèe jih lôn peugah langsong dikit ramè, kan. Nanti marah Pak Kadus. Apa jicek Pak Kadus? Nah, nah, nah. Kita tua dari inan tu, dah, dah bloe. Ha. Nyan cit ka janji keu nyan. Mana janji, ya, tanyong jah macam mana. Bagus, ya, ya. Wallahu a'lam bishawab. Ada jelas juga. Aku apa biji kan. Gak, gak. Kamu doa baca. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا وارحمنا ووالدينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمن حضرنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. والأموات. يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما نافعا ويقينا صادقا وعملا صالحا. يا الله يا رب العالمين. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين، آمين يا رب العالمين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. الله صلى الله، صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. الله صلى الله، صلى الله على سيدنا محمد. الله يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allah. Live. Kon Teungku beuh yue lô nyoe. Lô, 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 lô. Lô. Assalamualaikum.